And we're back with another video, guys. Your boy Kayzano, and I'm here with Kayzano. Alright, so guys, as I promised last week, every week we're gonna be having one artist to spotlight and underground artist. But in wrong, MuGaratia underground artist. Yeah, but you can say he's an underground artist. Yeah, maybe I said you know, I'm sort of exactly, but but I should piece of we've heard a couple of his tracks and I think I'm going to fan base, support base guy. You see. We had an artist in mind already, but you guys of MuGaratia every day to MuGaratia. Alright, fine. So this week we've got MuGaratia and Ndeyekwavo. Apparently it's produced or beat made by Tanto Wave. Tanto Wave? Yeah. Tanto Wave, Zinga yeah, Tanto Wave, you do a video. Oh, my name. So guys, I got my one. I was to beat my one. I got my one. So I don't know to MuGaratia, I just deliver. Exactly. Yeah. So guys, you suggested this, guys. I hope it's a banger. Yes, sir. If you don't know MuGaratia, please go check out this song. Link will be in the description. Go show some love, like whatever. Go comment on his video. We're trying to help each and every artist grow, so help us help them. Yes, sir. Feel me? That's true. Please go like. She can amazing. Exactly. Yeah. And if you want another artist, just comment down below, just like what you did by now. Yes, sir. So please like, share, subscribe. Go subscribe my boy's channel, and without further ado, let's get straight into the video. Let's go. Get it. Chero mukaedza kundisvibisa ndisipo muchitipisa kuudza vanhu zvakaipa kuti mugondivenga makawandisa kuplana kundisvimbisa kuita unhu hwemapurisa zvekuda kungoridza vamwe vanhu tasvika uku ndiko kufarisa takuita sehoshwa musauti tichakujambai patinoronga raundi vanotofuka tatu chibiti chatatu chinenge chine kabuilda I deliver. I like the build up, but it feels like it's got like a trap, very Afro. Alright. Afro. Trip, but Afro. Like, I don't know. I feel like I hear go Afro beat. I'm wrong. kufarisa takuita sehoshwa musauti tichakujambai patinoronga raundi ndekwawo ndiana rure vanoreruka muraundi ndiri mukuru kunge faunda wesaundi seko rangu taiti rine mabhaundi ndekwawo alanikiti iri mudenga kwete ground Biti chi exactly chi. Yeah, amapiano. That's what amapiano Afro. Come on. But I think you're gonna talk don't know him back. What he turned to wrong. Tato. Yeah, you know, I feel like Tanto. Jero singagoda kuimba. Ndokujimaya. Unotokujimaya. Unotokujimaya. Itodzinga mnyama. MuGaratia uchivamba That's crazy. Ndeyekwavo. kuda kudikinura mundawo ndakarima kuda kundishaisa hope sematsikirira kutonditsikirira kuda kudzikisira mumunda mangu wamugase vachapanaiwa kanga nainavo kusvika vatsukira pavachanzwa ndichirira vachandidaira
chaimba narema songu yemanaira vachandidaira As your man, I remember this song. Was that second verse up in there? Guys. Thank you. That's why I wonder to MuGaratia. Thank you guys. This is what we're doing it for, guys. The new sound, the new guys. I'm not seeing that's it. I was watching it up chatting daira. Alright. Yazonzi nechimba na rema tichita zvimanera like rema. I see. Even the flow, bro. Yeah, the crazy. Flow, the delivery. What was I saying? The beat at and obvious, but when you deliver, no one. You know, arima kuda kundishaisa wopese matsikirira kutonditsikirira kuda kutsikisira mumunda mangu wamugase vachapanaiwa kanga nainavo kusvika vatsukira pavachanzwa ndichirira vachandidaira chaimba narema songu yemanaira vachandidaira MuGaratia musati mamuziva vose achangwa muziva chati chodambura ngoma munoda zvinoende kupika namukoma chipiti guys, takumziva MuGaratia. Remember the name, gentlemen. Ziva chati chodambura ngoma munoda zviende kupika namukoma chipiti ariye anondibatira ngoma zvakanyoro zvakadaro give a shout out to whatever. But pakadaiso wakatadzopa munhu shout out. Akugadzira beat yakadaiso. But I think MuGaratia is under Tandoi. Like I feel like signed under Tandoi. This afana ngoita. Almost record album. Gasina inonzi record label. Afana utongoita. Yeah, I want the traps to takananga. Because most of his songs my beats is in that Tando. Which my anondibatira ngoma zvakanyoro zvakadaro zvichagara zvakadaro kuti pachinoputika mochiona kuti chigotana asi mukomana murume kuita seuyu ndimukoma guys, switch up, guys. Why is there a flow hard guys? That second verse, guy. It's underrated, guys. That second verse. Why is the party is Yeah. Bruh. Yes. Anyways, MuGaratia. Thank you. Takaona man. Thank you. Yeah. That's all I was saying. Thank you. jamba ipatinoronga raundi ndekwawo diana rure vanoreruka muraundi ndiri mukuru kunge faunda wesaundi seko rangu tait rine mabhaundi ndekwawo alanikiti iri mudenga kwete ground madikinya vanobaya next ndikanzi ndarira havana kutaurwa mubhaibheri but ndinofunga kuti ndivo vana vaterira ndichaimba kuworld cup kunge shakira handitambe nemashoko kuita chikinya ndikuvatrikinya vanoramba kundiziva nchivapikisa ndakachinja zita kuita MuGaratia ini ndakavaudza itai vagondiziva bet energy yakafanana netsvina vanochera mugomo zvandaronga vosvira kubuda panze ndinenge ndatosvira kusangana nenyoka zvese nemagorila panze pane energy yevanhu yakasviba vanokutsara laiti kuti uone rima takuita Nah, man. I'm done, guys. Hey, you know what? Like my face I get three. Angachungura. You know, you said about second base, but I was like, no, not yet. I'm not done yet. I'm not done yet. Do you know? Wanokufamba kwaite irapa guys. Not achimanya sechibiti guys. Guys, no. Achimanya guys. I know rappers. We all know rappers. Warikupisa izvezvi. But haugona uchimanya so. Ndesamara. Don't play with 4 minutes. Hatizotaure zvedu mazita. But kune maartist ariko izvezvi arikupisa izvezvi. Vasingagona uchimanya so. That knows that he's underrated. This is why I like new sound, guys. Yeah, new sound. Because we need new people. But Something. You need
Hey, talent. We've got so much talent. What is it? But when we don't know it, so much talent. MuGaratia. Tell to muzi manje ukhona. Don't play for me. But do you see how swiftly he moves from the verse to the hook? Yes. It's crazy. It's crazy. Kula panze ndinenge ndatospira kusangana nenyoka zvese nemagorila panze pane energy yevanhu yakasviba vanokutsara laiti kuti uone rima takuita sehoshwa musauti tichakujambai patinoronga raundi ndekwawo diana rure vanoreruka muraundi ndiri mukuru kunge faunda wesaundi seko rangu tait rine mabhauti ndekwawo alanikiti ri mudenga kwete ground Shout out to those crazy. That's crazy, guys. Shout out to MuGaratia. Ndeyekwavo. You know, as much as we want to give credit to Tandoga, but MuGaratia is right up again. It's dangerous. It's dangerous. Any song na Tantwe? I don't know. But this is dangerous. It's dangerous. This is dangerous. Yeah. We shouldn't be sleeping on this. Yeah, this is dangerous. Shouldn't be sleeping. Guys, please, link is in the description. Go blow it up. Go and check him out. Go and check him out. This is crazy. Davuro. Davuro brain. Sure. Davuro brain. Shout out to MuGaratia, guys. Shout out. Ndeyekwavo. That's a bang, guys. Please go check it out, guys. And request for your next song, next artist. Bangers only. I think bangers only. I think let's do 2 artists. 2 per week. Yeah. 2 per week. I know what you piece out. Who's because makaramba mchitunzira masong MuGaratia. zvodadisa. Last time was Busiso, right? Yeah. Wow. Zvodadisa mana mafidaiso zvodadisa, gentlemen. Keep it up, guys. Keep bringing underground artists. Chazogadza chimwe playlist yekuti chondema upcoming artist. Why is it not playlist upcoming artist? Vasingatombozikana, is it? Yeah. Or not? Yeah. But guys, that's it for the video. Please like, share, subscribe, go subscribe to my boys channel. Yes, sir. It's been Kayzano and Casey. Yes, sir.